Ano, day? Sige na, masuka. Masuka. Ay, masuka. Akon. Uy. Masuka ko na. Tara. Tara. Malusad ka? Ay, gamon adak la dida masuka. Ay. Day. Day. Kaya pa? Kaya pa sumuka? Ano ka? Kay buhat ngani lagi, tara. Balde. Pupunon, pupunon mo gud balde. Kay ano, sige. Kuha it balde, puno. Ipupuno na dinhi it suka. Balde. Nadakmo buta kay pagsa. Para kasi trabaho. Kita nga, kuan, adi. Gabi pa ko ni mera na. Sa balde nga. Ay, di. Gabi pa ko ni mera na. Kuan, yes, sir. Wala ko makasabot kay duty na kami. Adi, amo ni basta susuka. Ay, susuka. Kuan, basta, mera na. Mimil ko niyang balde. Diri man niya napupuno suka. Alba lagi pa. Aray na. Adlaw na. Ano makakaturog adi? So, ano guys? Nakinuha nga tubig. Di man niya mapupuno suka. Patuloy ko na yung pagkape ha kanina. Pagkape ko pa. Susupa man lagi niya. Ayan. Ebe. Ebe, di na, oh. Ay, nang karaha. Ito na, yaw. Na. Diri kita, no, kikitang kanira. Musika, masuka. Kita na, dapat yung gusto. Okay man. Ina. Puna ini nga kaldero. Kaldero. Nakuan. Sige na, suka na. Ay, dali, kikita niya. Paano kumuha? Ano pa paraan sumuka? Amo, kung mida, kung masuk-suka din niya. Diri. Sige, picture na lang kita. Aww. Sige na, paspasi. Paspasi ko, kuan. Ay, lagi. Sige, gop ko, anay. Gop na. Gop na. Naka-off na. Ay, iwas na da. Kaya nga, ipapaiwas na, diri ka nga. Iwas na da. Yan eh. Iya, wala na nakita. Ay, ganun, pagtikan ka na. Mapupuno na. Ano? Makusog. Makusog na ito, ano, epekto. Narana. Allergic ka na. Ih. Puna iton, ha? Kaya mo gin-, Aro, balde. Oo, balde. Ano, ano? Kay gi-deliver ta ito niyan. Uy. Uy. Lumudot ka man. Yeah. Amo talaga niya basta nara. Aww. Di pa, di sugad gihap ito na, no. Kakaiba ito niya. Basta kuan. Rantan. Nangangaro gud ito niya. Karaha. Ang ana balde. Pwede niya kuanan. Ay. Kung ginpupuno ada niyan, suka. Ano nga susuka? Sige na pag naduwa lang kita. Ito, ito na. Ito yung postura. Iwas nga da. Di mo papaiwas. Nagsisilpi man la ako. Ginuhukab na. Ano, napuno na? Pa. Ito lang masugad na niya. Hindi rin maganda na sugad. Nasugad na. Ito na. Good, good, good. Puno na, balde. Yan, gusto ko rin. Wow. Diri na. Diri na, diri. Prank la. Wow. Ano? Uy. Ano nito na? Uy. Day. Ay, naton, okay. Okay la man. What? Talaga. Okay. Wow. Ano, nano ka medisina? Amoxicillin. Pakiruhos ngada. Pwede man amoxicillin. Amo ito, masangkay. Tapos na yung mga balde. Tubig la it yana. Amo it kuan. Request. Ay, wa kita nus ka balde la nga tubig. Aw. Ano ito? Amo la it ginaaro liwat. Tapos na yung balde. Tubig liwat. Iya, request. Tubig nga request. Kanina balde. Bangin na po nga dani hin suka. Ang balde. Kay maro din tubig. Hindi na, madam. Nadiri na. Tapos na yung maro tubig. Kaya mga sangkay. Nalabog ta na it iyo usa ka balde. Masuka. Waray man mag-usa ka balde. Takas-takas la niya, liwat. Iyo. Ngaro hin balde. Waray man pun-a. Niyan, mangaro ito niyan man niyan. Iba to taro naman niyan.